Każda realizacja z nami, z BR7, zaczyna się od wizji lokalnej u Was na budowie. Następnie wykonujemy próbeczki systemów, które chcemy Wam zaproponować. System i próbki są realizowane u nas w pracowni, nie u producentów, więc każdy dostarczony przez nas materiał jest dokładnie wykonany przez nasz zespół tymi oto rękoma.